Tiprasa long live. ADC area no sep khainani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. O thangsa song phaibai de. Tiprasa thangnani bagwi tini no rally o dole dole phaibai de. O bukhuk song phaibai de. Khanmano chwng tini khorang tisa lainai. Khajani takhuk tai bukhuk chwngno haino hai koijao chini flag jaba. Dole dole phaibai de. Greater Tipraland mar nai. Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland mar nai. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Bangladeshi go back. Dati dati khe Tiprasa Accord implement ma khainai. Dati dati khe Tiprasa Accord implement ma khainai. Invite khai phano joto kunu political party ni adong rok oro phaimanjak phaiya. Chwng sina nango, nwng media ni bisingtwi bo sirina muchungo ang. Jara Tipra Motha Party ni sengkrak eba amchaio je Tipra dopha, Tiprasa dophano hamjaknai rok, chini o je Tiprasa takhuk tei bukhuk rok amchaini borok simino oro hai logi rwphaiya. Kunu party, Tipra Motha Party karwi BJP hindi, CPM hindi, IPFT hindi, kunu party ni leader rok phaimanjak phaiya, kunu netritwo rok hai oro logi rwphaiya chini. Soi soi chini Tiprasano mukto khaina muchungnai sengkrak rok joto chwng o amchaini dol milino oro chwng choba khlai. Jubotara ni simi yang Lembusora Chomni obdi chwng 14 Bujongno wakino onni. Ai, luaji mung bai chwng tini o joto party no party hinya karwi joto je Tiprasa chini amchaini joto lukurokno tini chwng ek loge ek sathe thansa khe chwng je chini Tiprasa Accord tabuk sudu implement wngya kho, aboni bagwi chwng khomchwng rally khlaikha. Biseswi goto tinta demand no twi je kaisa to saka Tiprasa Accord je tabuk sudu implementation wngya kho ni, omo kaisa o twi, tai ditiyoto hwnkhe illegal immigrants je chwng push back je demand san tongmani, je santhai san tongmani chwng bongno ma rohornai chini hani. Omo twi kaisa tei tin number hwnkhe chini Greater Tipraland no twi. Hwnkhe chwng nukha tini oro dole dole chini o joto bujongno oro amchaini joto kamini lukurokno tini oro hai sohojogita rwphaikha. Ebong tei kaisa karon omo bo je chini takhuk David Murasing bo 2500 kilometer bo himwi pedal yatra khai thangmani Delhi bo soikha, tini Delhi ni Jantar Mantar bo dipor 2ta bo kaisa program wngkha chini hasteni joto koyekta amchaini lukurok bo thangwi soikha tei bini logi bo bini dol hisabe borok je Tripura hasteni simi 2500 kilometer je Delhi o thangnai borok jotono bo hambai yaphartwi tei bongno solidarity phunuktwi bongno phan rwtwi chwng oro o amchaini luku hisabe tini chwng o sari jorao homchwng rally khlai. Hwnkhe chini o homchwng rally joto block ono khaijak tongo, joto Tiprasa dophani sengkrak rok luajimung bai joto sara Tripura joto block ono khlaijagwi tongo non political hisabe.